Madam, misie, bonswar. Mersi ou finn swazir MBC. Dabor, nou get bann tit sa zournal la. Reouvertir frontier, enn premie vol komersial depi Dubai finn ateri Plaisance azordi avek plis ki 300 pasaze, enn exersis ki finn fer dan respe protokol sekirite saniter strik. Touzour pou deziem faz reouvertir frontier pou mwa oktob, finn prevwar 5000 plas pou bann dimoun ki anvi vinn Moris. Pou ena kat vol sak semenn, se seki Dokter Zouber Djoumai finn anonse azordi. Gouvernman pou mintenir bann alokasion ek ed sosial malgre ki sitiasion ekonomik bien difisil. Premie Minis finn osi demann tou bann konpozan popilasion pou vinn delavan pou benefisie bann ed existan. Ek deor, Prezidan Amerikin Donald Trump finn teste pozitif a COVID-19, li finn admet dan enn lopital militer. Nou demar sa zournal la avek reouvertir kontrole nou bann frontier ki an viger depi le 1er oktob. Azordi, enn premie vol depi Dubai finn rant Moris avek plis ki 300 pasaze. Apre zot bann tes PCR dan airport, zot finn al dan zot bann lotel pou zot karantenn. Se bann tour operators ki pe fer zot transfer depi airport ziska bann lotel. Nou ekout bann propo Sharmila Valaydon, sirintandan rezional par interim pou lasante, li finn koz avek Dasa Apalasomi. Le mem protokol ki ti pe servi avan pou servi aster. Ki nou train aster bann personel de lotel pou train pou pa gagn per. Pa gagn per dan sans ke nou train zot kouma servi zot mask, kouma servi sanitizer e zot social distancing. Oparavan, sete le medsin, le bann personel de lopital ki ti pe travay a lotel. Mintnan, se son le personel de lotel ki pe fer sa travay la. Dan tou sa bann lotel la, bann pasaze pa pou ena drwa sorti depi zot lasam. Zot pou gagn zot manze dan zot lasam. Ou ena bann quarantine officer ki son le medsin ki pou make sure ki zot pa sorti, parski la, sa kwa li pou enn breach of Quarantine Act. Atraver enn kominike, lapolis pe rapel ki akse dan airport li touzour restrin pou piblik. Zis bann dimoun ki ena lotorizasion gagn drwa al laba, pa gagn drwa al vizit fami ouswa bann pros ki pe rant Moris dan airport. Dot par, priorite gouvernman li res sekirite saniter nou popilasion. Portparol National Communication Committee lor COVID-19 ti fas a lapres azordi. Dokter Zouber Djoumai finn fer enn rapel lor protokol saniter strik ki ena. Li finn osi dir ki personel ki pe travay dan avion, airport ek dan bann lotel finn fini forme. Pou oktob, finn prevwar 5000 plas pou bann ki anvi vinn Moris, pou ena kat vol par semenn. Bann explikasion avek Valérie Kali. Depi 26 avril dernie, pa finn ena okenn nouvo kontaminasion lokal dan pei. Alor ki dan lemond pandemi pe progrese, pre kot nou dan La Réunion finn anrezistre 136 nouvo ka sa de dernie zour la. Dokter Zouber Djoumai dir ki protokol saniter strik finn fer so prev. Lor 9000 dimoun ki finn rapatriye, finn anrezistre 145 ka pozitif dan karantenn. Lasante popilasion, li res enn priorite. Nou protokol de karantenn ki nou finn met an plas, li efikas, li permet kontenir le viris an karantenn e li permet osi anpes bann dimoun ki kontamine kontaminn lezot dimoun an karantenn, piske nou pa finn gagn okenn kontaminasion ant bann dimoun ki ti dan bann karantenn. Personel navigan dan lotel e o sol finn forme pou oper dan sa nouvo normalite la. Pou mwa oktob, ena 5000 plas ki disponib lor bann vol Air Mauritius ek Emirates Airlines. Sa de konpagni aerienn la pou asir kat vol par semenn ek hub Paris ek Dubai pou permet a ninport ki dimoun ki anvi vinn Moris fer li. Ce matin, 1780 personnes finn rezerve sur la plateforme, enn total de 1301 chambres. E kouma mo dir zot, li posib ki bann dimoun fer bann regroupman familial dan mem lasam, enn lasam kapav akomod ziska kat personn. Lezotel ki dan sa program de karantenn la, bann lotel, zot sou sirveyans, d'une part, de lapolis, piske ena restriksion, se enn zone de karantenn. Dezieman, ena prezans de bann anplwaye, enn medsin e de infirmie du ministère de la Santé dan sa bann lotel la, pou asire ki tou bann rekomandasion du ministère de la Santé swiv a la let. A bann kestion lapres, Dokter Zouber Djoumai finn antrot reponn ki Minister Lasante li pre pou fer fas a tou nouvo vag koronaviris dan lakominote. Enn nouvel exersis expresion dintere pou bann lotel ki anvi konverti an sant de karantenn pou fer ver lami oktob. Par ayer, bann fonksioner pou kapav fer valwar zot drwa, zot passage benefits pou pey fre karantenn pou manm zot fami, paran oubien zanfan. Ou pou kapav swiv sa konferans de pres la dan so integralite lor MBC1 ek MBCSat azordi aswar apre tiraz loto. Kouma mo ti pe dir ou dan tit, gouvernman pou mintenir leta providans malgre sitiasion ekonomik ki bien difisil. Se seki Premie Minis finn afirme yer swar dan Flacq dan kad selebrasion Gandhi Jayanti. Pravind Kumar Jugnauth finn osi dir ki li pe travay pou progre Moris antie, konsolidasion linite nasional res so priorite. Li finn osi demann tou bann Morisien servi tou bann fasilite ki finn met a zot dispozision. Kont randi Abdel Bolaki. Le 2 oktob 2020, lemond selebre 151e aniverser de nesans du Mahatma Gandhi, figir mazer de lindepandans de Lind ek pionie de la non-violans. A Moris, enn vibran omaz finn rande a Mahatma Gandhi vandredi dan Mahatma Gandhi Secondary School dan Flacq, an prezans Premie Minis Pravind Jugnauth, sa a linisiativ du Hermitage Durga Mandir de centre de Flacq, an kolaborasion avek Minister des Arts et du Patrimoine Culturel. Bann valer prone par Gandhiji kouma lape, le respe, lazistis sosial ti o sant du mesaz du sef du gouvernman. Pravind Jugnauth, li'nn dir li inspire du Mahatma pou menn a bien so mision o profi de tous. Li ti krwar dan legalite, li ti krwar dan lazistis sosial, e li ti touzour dir ki tou dimoun bizin gagn zot sans dan lavi. Nou inspir nou de sa. Mo gouvernman, li sey fer otan seki li kapav pou kapav donn lokazion a tou nou konpozan de nou nasion morisienn. E mo dir tou nou konpozan de lanasion morisienn, zot osi, zot bizin fer enn zefor pou kapav sezi sa bann lokazion la, pou kapav fer zot prop sakrifis, pou zot kapav konn zot prop priorite e pou kapav lerla atenn bann lobzektif ki zot inn fixe dan zot lavi. E tou sa bann mezir ki nou'nn amene, kouma mo dir, malgre enn sitiasion ekonomik extrememan difisil, nou pe mintenir le welfare state, nou pe amelior bann proteksion sosial, pansion vieyes inn mintenir malgre tou, bann ed sosial, servis lasante, transpor gratwi mintenir, sibvansion lor gaz, lor lafarinn, saler minimum, mo kapav ale komie kiksoz ki nou'nn fer. Linportans pou konsolid linite nasional an se tan difisil finn egalman souligne par Pravind Jugnauth. Mo lapel pou ki ena plis linite dan nou pei. Mo dir sa ankor plis zordi parski mo trouv ena sertin dimoun ki pe kontign koz enn langaz de divizion, ki pe rod demoli, enn langaz de violans e sirtou enn langaz kot pe rod fos listwar nou pei avek bann propo bien kominal. Be, ou kone, avek sa langaz la, pei pou rekile. Me selman, mwa, mo pa pou rekile, mwa. Mwa, kan demokratikman enn lepep inn fer mwa konfians, inn donn mwa enn manda pou al diriz enn pei, mo pa pou les mwa intimide par personn. Bann selebrasion Gandhi Jayanti ti konpran osi enn vole kiltirel avek bann sketch ek bann san ki finn anime par bann abitan de la lokalite. A signale ki les Nations Unies finn osi dekret le 2 oktob kouma la Journée internationale de la non-violence, an sign de rekonesans a Mahatma Gandhi. Touzour dan kad Gandhi Jayanti yer, ou finn trouv li, ti ena boukou dimoun ki ti prezan pou komemor Mahatma Gandhi, so lalit ek so leritaz. Zot finn osi exprim zot pou sa lokazion la. Abdel Bolaki pe propoz ou enn extre zot bann intervansion. Gandhi Jayanti is being celebrated across the world today, but the celebrations here in Mauritius are indeed very, very special. Gandhi Jayanti selebre atraver lemond, me isi dan Moris, li finn bien spesial. Li difisil partou dan lemond, me isi dan Moris, nou kapav selebre li avek otan dimoun. Of people. This is indeed historic, and this has been made possible entirely by the effective way the government and the people of Mauritius have managed to control the spread of COVID-19 pandemic. Li istorik, se gras a lafason ki gouvernman ek popilasion finn kontribie pou kontrol lapandemi avek sikse. Se rekoni o nivo internasional. Nou admirasion e nou gratitid pou bann otorite e pou bann frontliners. And all the frontline workers who have worked tirelessly and selflessly to make this situation possible. Gandhiji ti pe milit pou enn meyer lavi pou lapopilasion, pou so popilasion, pou emansipasion bann madam, pou ledikasion, kont lapovrete, kont linzistis, kont lopresion, kont ladivizion, pou enn Lind ini, pou enn lepep ini. E si zordi ou trouv le Premie Minis isi prezan, se pa enn koinsidans. Se pa enn koinsidans ki le Premie Minis li prezan pou laselebrasion de Gandhi Jayanti. Se parski le Premie Minis, so filozofi, li aligne avek filozofi Mahatma Gandhi. E sela pa zis dan so bann parol, me dan so bann aksion. Sak mezir, sak desizion ki le Premie Minis, ki le gouvernman pran, se dan lintere de lapopilasion. Se pou amelior kalite lavi de tou dimoun. Se pou konsolid nou linite. Se pou asire ki sak Morisien li an sekirite, li an bonn sante. Anou koz lor violans domestik aster la. Police Family Protection Unit, an kolaborasion avek Program Nasion Zini pou Devlopman, pe fer enn kanpagn sansibilizasion kont sa. Finn fer lansman azordi dan Kartie Militer, enn linisiativ ki pou fer lor 2 mwa e ki pou terminn lor Zourne Internasional pou Eliminasion Violans anver bann Fam, le 25 Novam. Mantasha Gourou ti sir plas. Sa wikenn la, dan Kartie Militer, tou bann aspe violans domestik finn et aborde. Finn sirtou met lanfaz lor denonsiasion bann ka violans domestik ek lor lankadreman ki ofer a bann viktim. Dapre lestatistik de lapolis, bann dimoun zot vini apre 4 an, 5 an, ena mem apre 10 an, 15 an, e kan sitiasion finn deteryore. E pou nou evit bann dram dan bann fami, nou demann tou bann dimoun ki sibir laviolans dan lakaz, zot vinn de lavan le pli to posib pou zot gagn de led, ena bann servis konsey, bann servis psikolozik, e a lapolis, e o nivo di minister di zanr, e pou nou kapav sov bann fami morisien. Boukou dimoun ti prezan a lansman sa kanpagn sansibilizasion la. Isi, nou pe gagn tou sa bann lide la, tou sa bann informasion la, kot pou ale, kouma pou gagn sa bann led la. Mo panse gagn bann linformasion isi, deza first hand, e konpran ki ena led ki existe, li deza enn zafer extraordiner. Violans domestik res enn fleo ki afekte non selman sosiete, me osi lekonomi pei. Lasitiasion domestik a Moris, li ena enn kou a Leta de 2 miliar roupi. Sa, se osi li inpakte lor prodiktivite o travay. Nou pe ed gouvernman e donk, through lapolis e osi through le biro di Premie Minis e Minister de Legalite de Zanr, a pran an kont de trwa mezir pou ki nou kapav eliminn laviolans domestik e osi laviolans baze sur le genre. Langazman gouvernman pou eliminn violans domestik finn souligne par bann personalite prezan. PFPU finn profit lokazion pou prezant so nouvo logo e ti osi ena bann ze ek bann prestasion. Ki souvan maltrete. Dan sapit fe diver, finn ena enn kolizion mortel boner azordi gramatin ant de motosiklis dan Baie du Tombeau. Se de abitan sa rezion la, zot ti ena 19 ek 25 an, finn amenn zot dan bann lopital SSRN ek Jeetoo, kot zot finn rann lam. Zisteman, 93, se komie mor finn ena lor nou bann larout ziska ler, parmi ena 40 motosiklis. Lapolis pou kontign sansibiliz bann motosiklis ek pe dir zot respekte kod de larout, kouma ou pou trouve dan reportaz Usha Mossai. Sa lane la, depi zanvie, plis ki enn tier de viktim de larout, swa 40 lor 93 mor, se bann motosiklis. Sa bann izaze de de larou la, zot pli vilnerab. De dernie viktim, se de zenn ki finn desede se matin. Malerezman, nou trouv boukou bann motosiklis ki double agos, zot ena enn tandans pou mem double lor lalinn blan, fofil inpe dan gos, dan drwat, zot fer, apel sa bann slalom ki pou permet zot al inpe pli vit. Boukou bann motosiklis ki modifie mem zot veikil. E ena sertin bann otomobilis, zot mem modifie zot moter, ki li rann li ilegal e li rann li inaproprie. E osi bien pandan lanwit, kot nou trouv boukou bann motosiklis ki pe kontign roule san jaket flioresan ki li obligatwar. Avek peryod de festivite ki pe aprose, lapolis pe demann a bann motosiklis de fer prev de vizilans, sinon zot riske bann penn sever. Enn motosiklis, li sipoze pe roul pa plis ki 80 kilomet par er lor enn lotorout. E lor lot bann tip de larout, li limite a 60 kilomet par er. Nou ena bann kontravansion ki konsern lindisiplinn, setadir pe double lor lalinn blan. Nou ena bann kontravansion ki mem bann motosiklis pe servi portab e anmemtan zot pe kondwir. O nivo de fixed penalty, kot so lamann li koumanse de 1000 roupi, o nivo excess li kapav al mem ziska 10 000 roupi. Nonb aksidan lor nou larout de zanvie a se zour li 144. Bann manm de Road Safety Unit de lapolis, zot pe kont ranfors zot kanpagn de sansibilizasion konsernan sekirite routier. Dan domenn transpor, 2 milion pasaze finn fini vwayaz dan metro dan Moris pou traze Rose Hill-Port-Louis. Azordi gramatin, finn ena enn seremoni pou sa. Bann ki ti prezan finn souligne ki se enn letap inportan ki bizin selebre. Zot finn rezwir zot ki bann Morisien finn aksepte sa mod de transpor la ek zot finn dir ki pou reget sistem feeder buses pou traze metro depi Curepipe ziska Port-Louis. Nou fer lepwin avek Maya Lutchman. Mwins ki enn an apre so lantre an operasion, Metro Express Limited pe kontabiliz deza plis ki 2 milion pasaze ki'nn fer le traze Rose Hill-Port-Louis. Pou mark sa levennman la, enn seremoni ti ena lie an prezans di minis di Transpor Interier e di Metro ek bann dirizan de lakonpagni. Se enn transpor integre, nou ena bis akote, nou ena taxi, nou ena cycling lot kote. Ek osi pa bliye, nou ena Ebene Park ki nou finn fek fer. Tou nou bann trin sak 15 minit, nou reliability li preske 100%. Bann lotorite pe deza travay lor enn lot formil pou ki le sistem de feeder buses pli viab. Kan tou le proze pou fini depi Port-Louis ziska Curepipe, mo panse nou pou bizin met enn sistem de feeder buses pli rantab. Le but de feeder bus, se kwa? Se amenn maximum pasaze lor nou bann stasion metro. Nou ena ziska Curepipe pou ale la. Donk, obligatoirman, nou pou bizin trouv sa lot formil de feeder buses. Osi prezan pandan sa seremoni la, le Haut Commissaire de l'Inde à Maurice. Enn dizenn de pasaze ki'nn vwayaz pli souvan lor metro ti rekonpanse. Bon, oparavan, mo ti pe pran mo loto, mo ti pe al Port-Louis, ti pe pran mwa 1 er tan 30 minit. Mo'nn koumans servi le metro, 15 minit selman, de Rose-Hill a Port-Louis. Mo abit Enn de Papay. Toulezour, 6 er 7, depi ki metro inn koumanse, Caudan, mo pran metro, mo vinn Rose-Hill. Metro Express Limited inn osi rekonpans bann gagnan de enn konpetision de video. Par ayer, bann pasaze ki ti prezan a la stasion de metro de Rose-Hill se matin inn gagn enn kado. Apre sa levennman la, ek fas a lapres, minis Ganoo finn dir ki introdiksion nouvo kategori permi veikil servis piblik pou vinn rezoud bann problem transpor dan bann landrwa elwagne, sa pa pou vinn enn konpetiter pou bann konpagni bis ek taxi. Enn deklarasion ki fer swit a enn desizion Konsey de Minis yer, bann propo rekey par Maya Lutchman. Sa lisans ki nou lanse yer la pou permet bann ti bis, bis 15 plas, opere, li enn sistem kot nou pou permet bann dimoun ki res dan bann lokalite lwintenn, kot pena enn sistem transpor regilie e adekwa. Donk pou permet sa bann operater la al sers sa bann pasaze la, kit zot lor larout rwayal, e lerla zot pran zot bis oubien zot pran zot taxi. Ena bann kondision ki pou inpoze, e seki nou bizin fer osi, make sure, se ki sa nouvo lisans la, li pa rant an konpetision avek bann operater deza an plas, ki li taxi, ki li bis. Dan lemond, ena plis ki 34,8 milion dimoun ki finn kontamine a COVID-19 ek plis ki 1 milion mor, alor ki 25,9 milion dimoun konsidere kouma geri depi sa maladi la. Nouvel letan, kouran der ki pe sirkil lor nou rezion pe res leze ek so. Bann niaz asosie a enn feb sistem frontal pou kapav inflians letan lokal. Pou prosenn 24 er, pou ena botan aswar, me pou ena osi bann period niazez avek bann ti lapli lesid ek lor plato santral. Tanperatir minimal, 14 a 16 degre lor plato santral, 18 a 21 degre lor lakot. Letan pou ansoleye demin gramatin ek li pou niaze lazourne. Pou kapav ena bann ti lapli osi, tanperatir maximal 24 a 26 degre lor bann oter, 28 a 31 degre lor litoral. Lamer pou azite odela de bann resif avek bann oul depi sidwes ki fer 1 met 50, mare ot 1 er 42, mare bas 19 er 33, leve di soley 5 er 47. Vwala, se lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Mo rapel ou ki ou pou kapav swiv konferans de pres National Communication Committee lor COVID-19 ki finn fer azordi gramatin dan so integralite lor MBCN ek MBCSat apre tiraz loto azordi aswar. Sur ce, mo swet ou enn exelant sware lor bann chaine MBC.